yazi ingxaki abantu abako-happy mani ngeziqu zabo. Umuntu uthi evuka nje ekuseni sexa impazamo ukhangela nje i-reason uba uzathi yintoni le imenza miserable because yena nto angayifuniyo ukuvuma uba akako-happy ngesiqu sakhe. Uyabona apha kule yam ipage uze endaweni erayithi yibhafe mtshana ii-reasons uba offended. Bunintsi gqili kaloku ubhanxe ndimthethayo mna efowunini at some point izawuba nganditsho kuwe ngqo. Umamele ividiyo eyi-one uzinxibe zokulingane utoyitoye uncame ndibe ndingenaxesha lakho okokuqala ususelapho usigizela ublock qha because kaloku kum kulula udilishana ne-absence yakho than it is uentertaina inonsense yakho eyaziwa nguwe nezinyanya zakho. But ke asikho lapho namhlanje guys. Hayi guys, mna ndiyibona ireason into yoba ube offended ngenxa yomntu orandom okhala ngamagxadi aneentsula ezinxaphileyo, unless uba already wena ufilisha engathi uyimahotela queen over 30 enentsula enxaphileyo. If ubungafilishi ngolo hlobo mos ubuzawube suyilarhe nje le nonsense ugqitha ubaleka and ajiwish no ajiwish angezazimenxe mos mna, because if you listen to ezinto ndizithethayo apha and the only conclusion wena you get to is like, yo, I hate women, I feel like sowudom kakhulu mna akho fokole nto yenza uncedana nawe. Once ufike kum sowukala ngoo-body shaming no-triggered, ingqondo yam isithi shut down. Ayikho into ebhadlileyo apho into uyithethe kum because uyibhute kwangefresh uthi uqhabalaka ubhale i-think pieces menqona pew ugqiba nini uthetha nalo bhobhoyi ingathi ezazimenxe zithanda ufundekele etshwaleni ndiyazingane izwe zakho angeqhatsho ungenza ividiyo ngam ke nto ndibe ndiqonda ke ukhawuhambe mthuthuzeli uyaloqa ngofunda uncela kudala uba ndizawufowukhasa kule nto yakho. But ke wethu guys kusemhlabeni apha mandiyazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo, as long as uba happy yena ngesiqu sakhe. Andikho perfect mna qala kule ndawo ndihleli kuyo.